sakali, ingek, wahai bapak ibu, bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah contoh tauladan hidup kito. Asa bauku, awak ka barangkek lai. Awak ndak ka di dunia ko salamo itu sanak. Ah, bantuak e, ha. Ndak ado ge nan ka lamo ge ko doh. Mak lah bagaul mak gini. Bagaul mak. 22 bagaul. Lah putiah tu. Jangguik 20 aja. Ai, lah dikicuah tarang je, Mak. Lah 60, Mak. Santai tu je, Mak. 3 taun aja, Mak. Cukuik 63. Dah babaa ge mati tu. Dah capek, Mak. Urang kalah kanai hantu dek mati. Sabananyo mati tu dah baa ge. Mati tu cuma pindah. Samo jo pagi tadi ambo di Kota Pariaman, kini di Pabujang. Samo itu je. Kini wak di dunia, bilo-bilo masuak kubua, pindah. Ndak baa. Cuma, yang ambo ingin bapak tu, kalau pulang kampuang, banyak urang nan takuik, banyak urang nan cameh. Ah, masalah iko, masalah e, baka ndak cukuik. Awak di kampuang ka Jakarta. Oto baranti di Gunung Medan di Mega. Awak ado pitih tu capek awaknyo. Beko di kapa urang ka balanjo. Beko tibo di Jakarta urang babaya sagalo macam. Agak tu lo awak ka mati, tibo di kubua ditanyo, si alah anak antu. Urang mati, inyo mati lo. Tahan karajo e. Kan banyak kini tu di sanak. Ndak urang Kuamang Kuniang je doh, ndak urang Bungo e doh, ndak urang Tebo e doh, ndak urang Bujang e doh, ndak urang Piaman e doh. Sia-sia e, Bapak Ibu. Banyak. Bayang indak, puaso indak, mangaji indak aja, baco Quran indak ado. Ah, mati e. Inyo lo takalah kuat mati dulu. Tibo di kubua ditanyo, "Ma rabbuka?" Anu tu mulek leh. Ngungunyah tawa aja deh. Dilambuik dek malaikat aja. "Ma nabiyuka?" Ndak lo jaleh. "Ma imamuka?" Ndak lo tantu. "Ma kiblatuka?" Ndak lo salasai. "Ma akhuka?" Ndak lo benar. Kasudahan itu, Ngku, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, ndak ado guno dulu sanak. Tibo di kubua, "Wahai Tuhan," ka urang ulaan, "Wahai Tuhan." Diulaan kan Tuhan deh, Tuhan. Sia-sia. Masa nak bodoh. Ado urang ulaan tu dah. Urang Tuhan tu Tuhan dia. Makanya. Tapi urang ulaan walaupun Tuhan, nah, ingek memang makam Syekh Burhanuddin di ulaan tatak. Adaik manurun, sarak mandaki, tu ko manurun urang ka Piaman bacari sarak. Memang main urang jadi cucu menyo ka urang ulaan. Ulaan tu tetele je. Ah, mau makan, makan deh pula. Ado-ado je, tapi ndak baru untuak mangenal. Iyolah, yo Tuhan. Ah, kok bagalek urang maningga, baboban nyo baben. Eh, yo anak awak lah maningga lah ka baben lo awak. Baben eh. Baben ko bababan, nyo baben ni, bababan tu bababen. Baka jauah. Ambo ndak maino doh, memang model itu lo, bae. Ambo ngaji jo Ungku Kali Ulak tu, jo Ungku Kali Amiruddin Ulak tu guru ambo. Lah, ambo sampai baliak, jan sampai lawak ajo dibawa pulang. Yo bana Ungku tu nyo, jak mulai mangaji sampai sudah galak jo ambo taruih. Rancak jo kayo. Isi nan ka dibawa. Apo isi tu, Ngku? Tauladan ni Rasulullah. Patuik nan basuruah dikarajoan. Patuik nan ditagah diantikan. Kenapa? Iduik di dunia hanyo samantaro, sanak. Sabanta lai kito akan diadili. Semuanya akan dibalas. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Sagadang inyo bayang halus, sagadang atom, kesalahan kito tu sanak, tetap dibaleh dek Allah. Sabaliaknyo, kebaikan kito halus juo, tetap dibaleh dek Allah nanti di akhirat. Kacewa ndak, Pak? Picayo ka Muhammad Arif tu, lah pernah ungku tu ka akhirat. Alun lai doh, tu manga awak picayo ke, iko salah bakaprah. Kito mangetahui di Al-Quran, bahwa kampuang nan sabana itu kampuang akhirat, dan kampuang kito tu akhirat. Kito yakin, wa bil akhirati hum yu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi tur. Mati. Setelah mati tu iduik baliak. Iduik nan baliak tu, Pak, iduik salamo-lamo tu lai, Pak. Di siko dunsanak utang ka babayia, Pak. Di siko piutang ka manarimo duo. Siko keadilan Tuhan. Nan indak ado pengacara. Kalau di dunia ko awak diadili, salah bisa manang. Kalau ado pitih awak pengacara. Tapi kalau di akhirat tidak ada, semuanya akan Anda lihat, Bapak Ibu. Dengan adanya momen Maulid Nabi ini, mari kita hijrah, mari kita pindah kepada yang tidak sumbayang, jadi sumbayang. Dari indak bapuaso, jadi bapuaso. Dari indak bakasapoan. Taha jo masalah aja indak bakasapoan. Sobo, dari ma tadi ko? Panjang lucu. Padiah ati den. Baa ni a masalah. Jadi di kau paja tu laki den dicaliak e. Tu dicaliak e laki wak dek anyo. Tando gagah laki wak namo tu. Iko indak, Bapak Ibu yo. Indak bakasapoan. Pulang Maulid Nabi ko. Sapo lai. Ndak amuah basadakah, pulang Maulid Nabi ko. Ndak amuah bayia utang, pulang Maulid Nabi ko, bayia utang lai. Tu baru barasil tu, Pak. Bialah jauah lai kamari dari Gunung Kuniang. Tapi ko indak, pulang Maulid Nabi. Indak bayia utang, ndak jo bayia utang. Nan indak sumbayang, ndak jo sumbayang. Nan indak bakasapoan, ndak jo kasapoan. Rugi, Pak, mandanga Maulid Nabi sajauah ko, kalau model itu sewanya. Ada perubahan. Lanjut, akhirnya Rasulullah umur 25 tahun, Nabi nikah dengan Siti Khadijah. Nabi berumah tangga, Bapak Ibu. Ndak dipanjang di siko, Bapak Ibu, karena waktu yang sangat memisahkan kita. Ambo tahu, Bu, di kampuang awak tu dosa jam satangah ka situ beko. Kalau lambek awak sudah, lambek ka tibo di rumah. Bisuak awak ka bausaho. Umur 25, Nabi nikah dengan Khadijah. Umur 40 tahun, Nabi uzlah, resmi Nabi diangkek menjadi Rasulullah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baco Muhammad dengan Tuhan yang telah menjadikan engkau. Nabi resmi manjadi rasul, mancontohkan sifaik sidik, tablig, amanah, dan fatanah. Ampek sifaik Nabi, Bu. Di awak di Piaman lah jadi 10. Sidik, tablig, amanah, fatanah, ridho, saba, kusuak, tawaduak, pangasiah, panyayang. Iko lah pandai wak iko. Ado 10 lai, Bu, nan ka dibuangan. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo. Liek ado lewat tu, Bu. Apo indak? Manyasak indak. Baduto lai pernah, Wak? Lai. Mangicuah, mangicuah. Sia nan paliang acok awak kicuah? Pelanggan awak. Awak kan manggaleh ko. Mangkuniang manggaleh ameh. Siko manggaleh baju manggaleh ameh. Di Muaro Bungo manggaleh. Manggaleh je urang Piaman ko. 90% urang Pariaman marantau manggaleh. Untuang galeh dek duto, hukumnyo haram. Ndak amuah 60 je. Oi, 60 tu modal awak je alun cukuik lai tu doh. Padahal ko modalnyo 30 ribu di Palembang, di Bukittinggi je ko. Nan disabuik e modal e manggaleh sadolah e. Manggaleh modal sadolah tu labiah 40 juta. Ah, dek lamak tipu jo Tempo, modal 30, abang kecek, oh, barang rancak. Iko barang lua ko ni. Barang lua, Bukittinggi buek. Asa ka banyak untuang, barang lua lah model. Mano disabuik sagalo macam, alah, 70, tambah lah saketek. Lah sudah mangicuah, mintak lo tambah ciek lai. Ah, tabali dengan tu 75, modalnyo 30 aja, pandang lasuah bana. Apolagi urang taran tengok, urang kalua sudah gajian tanggal 11, iyo bana lamak kicuah di sana lah. Modal 30 tajua 90, lah naiak iduang ai ka kaniang. Padoan badoso. Tu baa nyo ko manggaleh ko. Manggaleh ko taruih tarang ai lah. Ko rancak kecek an, rancak. Ko buruak kecek an, buruak. Kalau Nabi manggaleh, Bapak Ibu, transparan bana. Bara ciek ko Muhammad? Oh, iko diantaan di Umi Khadijah ka ambo 80.000 contoh. Bara talok di Uni maagiah ambo untuang. Tu Nabi manggaleh. Tapi awak ndak ka tatingga doh, model tu doh. Awak dapek tigo kali lipek untuang, tambah je lai. Tambah cemek lai, ah. Allah tu moni, saketek lai ka 2.000 lai. Pangicuah. Alih ko nan mambuek awak badoso, mambuek awak bermaksiat, 10. Kizib pangicuah. Kitiman khianat. Baladu andie. Andie ko dak ado urang preman ko dak. Yakin ambo dak ado urang siko andie. Jadi cacak sadolah. Baik, bawa dek dia, bawa dek kiwa, pitih 1.000. Tibo di balai. Ngambuang-ngambuang bawa baliak. Wek, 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 wek. Lang lai. Ndak di kau bali lauak. Oh, ni ngowek je dah. Tu tele namonyo. Ndak ado urang preman model tu, marantau, ndak ado tu. Riya, kau nak bayo. Riya. Kalau diaduan urang, yo, Pak, sujud ni musajik ko lamo. Rukuk lamo, Allah. Lah tagak urang tu rukuk lai. Sujud lamo lah tu. Salah. Ndak ado nan salah tu, cuma lain bantuak e. Paja gilo. Kalau ado biaso. Lonceng gareja tu, saunjuik. Tu bae ko, biasa-biasa saja. Allahu Akbar. Lo ngakak teh ko bana dah. Kalau padusi, batua. Allahu Akbar. Kalau laki-laki, iyolah, nah, kalau padusi tu bantuak masih gantuang sinan, dia bantuak. Buruak cando. Yang standar-standar je lah, dari jago bawah. Model ma jago bawah di kampuang, model tu je buek. Kok mantah tibo di Kampuang Kuniang, tibo di Muaro Bujang, tibo di Muaro Bungo, alah batuka je model ni. Model ko caro lah. Senjang. Nama ngangkang lah, bah, kateh je. Ba kateh cari ayo Tuhan tu kan di ateh tingga je. Manga Tuhan di ateh tingga. Tuhan tu di ateh langik je tingga lah. Di bolo paham baru, Allah tu di ateh langik, dalilnyo Quran. Summa stawa alal arsy. Tuhan istawa di ateh langik. Salah. Tuhan di ateh langik lah, Pak. Tuhan itu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyo, iyo Allah itu ado di mano kamu ado. Kini awak di Muaro Bujang, ado Tuhan siko, Bapak Ibu? Beko awak pagi di Muaro Bungo, ado Tuhan sinan? Pai awak ka Pariaman, ado Tuhan di Pariaman? Manuruik Tuhan jo awak. Baa jiko, di mana saja Allah itu maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggu, bak di lua, bak di dalam, zat Allah samata-mata. Baa caro iko? Tanyo ka guru-guru awak. Mudah ka nyampai kiro bae tu. Tu mangko kalau sumbayang, jelas di kito. Allah, sia nan disambah. Di ma tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang nan manyambah jo urang nan disambah? Jelas, Bapak Ibu, jo guru kito masing-masing, di parwiridan kito, kito jelaskan. Insya Allah, kenal dek awak Allah, tantu dek awak baibadah, tenang jiwa dengan solat. Kalau ndak tantu Tuhan, baa ko, anda pembohong beragama Islam. Awak baagamo Islam, tapi Tuhan ndak tantu doh, Tuangku. Sia Tuhan? Allah, itu namo Tuhan. Baa bana sabananyo Allah tu jo awak? Nanti kaji dengan guru anda masing-masing. Umur 50 tahun, 51 tahun, Nabi Isra dan Mi'raj. Waktu Isra Mi'raj, baa tragedi Nabi naiak ka ateh langik, mambao sumbayang 50 kali sasamalam. Ambo ndak bahas masalah sumbayang kini, nanti waktu Isra Mi'raj. Setelah itu, capek carito, umur 63 tahun, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik. Innalillahi wa inna ilaihi. Sungguahpun Nabi nan maningga dunia, Pak. Sabananyo kito nan di siko sadolah. Maoh dunsanak, walaupun tuo, walaupun mudo, pusako, sumando, pengurus, dengan rakyat biasa, siapapun kita, tamasuak ambo, kito semuanya akan berpulang ke rahmatullah, akan inna lillahi wa inna ilaihi. Baa dunsanak, lai picayo awak masuak ka bateh? Lai picayo awak masuak ka bateh? Sia dulu? Ambo lo. Jan. Jahek awak namo itu. Sakali-sakali sabuiknyo awak lah sudah dulu, Bapak Ibu. Saketek, Bapak Ibu, karano waktu lah habis. Masalah mati, ndak masalah doh, Pak. Cuma nan diparmasalahan kini ko, nan ka dibao mati. Ado nan ka dibao mati, ado nan ka ditinggaan bilo awak mati. Kalau pulang awak di Jakarta, apo dibao, ibu-ibu? Dodol. Kalau pulang awak di Medan, a dibao? Salak. Kalau pulang awak di Pakanbaru, a dibao? Aneh. Kalau pulang awak di Padang, a dibao? Ingkuang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, a dibao? Lambang apo? Apo? Amal, mantap. Amal soleh. Salasai. Sudah tu ciek lai tu. Sarantak dangan ka pulang, sangkuik ka babaliak ciek lai. Kalau awak ka pulang ka akhirat, a nan ka ditinggaan? Kalau nan ka dibao, lah tajawab. Amal. Oleh-oleh apo? Anak? Ndak. Ya, apo? Doso. Doso ndak buliah dibao mati doh, Pak. Kalau dibao doso mati, narako tantangannyo. Baa sagalo dunsanak ambo di lua dalam, lai ado awak badoso? Oi, lua dalam lai badoso? Tinggaan. Di Jambi ko, Pak, doso tigo jo, Pak. Nan partamo doso tubuah, lai awak batubuah. Nan kaduo doso nyawa, lai awak banyawa. Katigo doso hati, lai awak bahati. Doso tubuah namonyo pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nyawa namonyo sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Doso hati namonyo mim dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Tinggaan. Baa caro maninggaan ko, nanti dikaji Bapak Ibu, karano wakatu yang mamisah kito. Terakhir, man anfaqa dirhaman fi maulidi ka anfaqa zahabi fi sabilillah. Kecek Nabi, barang siapo basadakah, barang siapo bernafkah, berinfak pada hari kelahiranku ini, maka sama dengan menafkahkan ameh di jalan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Lai awak bao pitih ka musajik? Tu cameh awak, lai awak bao pitih? Beko. Ndak tu ambo doh, Bu, untuak kalancaran pambangunan musajik awak. Ambo ndak usah dipikia-pikian, Bapak Ibu. Biak oto ambo lah panuah. Beko tu ungku ko agak cadiak lo ko, ko sudah awak sudah sadakah. Ndak, tu ambo dah. Ambo mamana, Pak. Jan difitnah-fitnah. Banyak fitnah, Pak. Muhammad Arif mau diundang. Sakian ndak ado, Pak. Ambo kalau ambo awak gratis je beko. Pai ko, ambo kasih jadi je kalau ndak sagan awak. Lah, kita tarik kesimpulan, Bapak Ibu. Yang pertama sekali, pastikan banyak bersalawat mendapatkan syafaat Rasulullah. Nan kaduo, Bapak Ibu, apak-apak, tolong tinggalkan judi, main chip, main segala macam demi anak-anak kita. Yang terakhir, ibu-ibu, jan sampai bagunjiang jo lai, jan sampai batanah jo lai, jan sampai ado jo ndak bakasapo lai. Dan yang terakhir, buangan sipaik mazmumah nan sapuluah dan abihan sagalo doso. Insya Allah, kita salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Ambo Muhammad Arif, basuku Koto. Ado urang Koto, Bapak Ibu? Sanak ambo. Urang Piliang ado? Bako ambo. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Caniago ado? Kawan ayah ambo. Kito baru sanak sado, Bapak Ibu, yo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, minta maaf. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basambuah lua dalam. Lai bakabah urang sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.